Televidente, radioyente, un felis anochi y bon bini den nos boletin estelar di E-News. Ami ta boso sirbidó Darwin Borschot y ata aki nos titularnan. For di Boneiru, diputado Clark Abraham a duna su vershon y reakshon riba e situashon preokupante den e departamento di Finansas. Den e region, Skol Sagrado Kurason mester di atenshon i akshon mesora. Richeline Leerdam a huramentá komo diputado nobo den Konseho Insular di Sint Eustatius. Prome Minister ta haña lamentabel e aktitut di parlamentario Minguel Monsur riba e kandidatonan di Ombudsman. RST a hasi un entrada hudisial na residensia di e miembro di Parlamento Kevin Mangrit. I pa nos amantenan di deporte, ofisialmente Real Madrid a presenta Kylian Mbappé komo hungadó nobo di e klup di Real Madrid. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos notisianan pa bo. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, e bakery shop. E kets nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Danki pa keda huntu ku nos i awor ata nos notisianan. Diputado Clark Abraham a duna su vershon i reakshon riba e situashon preokupante den e departamento di Finansas. Henter e storia, manera a wòrdu publiká den sierto medianan di komunikashon, no ta kuadra. A sali den un media komo si fuera ku henter departamento di finansas a tuma retiro òf ku gran kantidat di hende a tuma retiro. Bo sa kiko sta Omar? E realidat ta netamente al kontrario. E risiko tabata tei ku un gran grupo di hendenan lo a tuma retiro pasobra e maneho di ultimo añanan tabata un maneho desastroso, e animo bou di trahadónan tabata hopi abou. Nos a yega i enkontrá un situashon kaminda ku ta tin un manera di rigi den e aparato di un kultura di miedu kaminda tabata menasá òf tabata ekskluí òf tabata. menospresiá empleadonan i den e sektor i den e departamento di finansas no tabata diferente òf por ta asta na un nivel basta grave. No ta por nada ku a yega na un momentu ku nos no a prolongá e kontrakto di servisio di e hefe anterior ku tabatin, e tabata riba un kontrakto di OVO, no a prolongá esaki i e persona aki no ta laborá mas den e gobièrnu, den e aparato di gobièrnu. Ta tin un hefe ku a bin despues tambe. E persona aki no a haña un klik ku e organisashon, e mes a skohe di tuma su retiro, ku ta algu ku por pasa semper kaminda ku un persona no ta sinti su mes na kas òf no a haña un klik ku e organisashon, simplemente pa e ekspektativanan ku e ta tin tabata diferente por ta ku e organisashon. Pero banda di esei, lokual mi ta kere ta mas importante, Omar, e kombinashon di tur kos. Den e último añanan, si nos a tuma nota, bo a mira ku e tratamentu di e kuenta anual di binti 22 a bin na kla ku gobièrnu di Boneiru den pasado a komprometé su mes pa mas ku seis mion ku no tabata presupuestá, no tabata den un presupuesto stipulá pa Konseho Insular, no tabata den un presupuesto aprobá pa minister. Esaki, konsekuentemente, konforme nos reglanan di bon gobernashon, reglanan finansiero, ta yega na un kompromiso ilegítimo, asina e terminologia ku nan ta usa den accountancy ta. Por sierto, e gobièrnu di e tempu ei mester a asta presentá un karta, un petishon pidiendo absolvashon di Konseho Insular, pidiendo pa despensá nan pa e transgreshon ku nan a hasi den nos maneho finansiero. Den tratamentu di kuenta anual 2023, ku a sosodé yüni último aki, Resientemente ku firmamentu a stipulá e agendanan kultural pa Hulanda Karibense. Identidatnan públiko di Boneiru, Sint Eustatius i Saba i tambe Ministerio di Enseñansa, Kultura i Siensia resientemente a firma e agendanan kultural. E meta ta pa mehorá kolaborashon kultural entre e paisnan Hulanda Karibense i tambe Hulanda Europeo, tambe pa fortifiká infrastruktura kultural na Hulanda Karibense. Ta desaroyá e agendanan kultural aki den konsulta ku partidonan enbolbí i stakeholdersnan riba e islanan. Kultura ta di tur hende i pa tur hende. Te final di ougùstùs komunidat di Boneiru por postulá un kandidato pa siudadano di honor. Esaki ta keda anunsiá dia seis di sèptèmber. Germain Diaz, miembro di Komishon Dia di Boneiru ta amplia mas. Dia di Boneiru ta seis di sèptèmber binti 24, anto manera tur aña por postulá òf nominá algun hende pa ta sali siudadano di honor pa e dia ei. Anto e aña aki manera tur aña e nominashon a habri, anto bo por nominá e personanan ku bo ta deseá via nos wèpsait ku ta bonaire gov dòt kòm slèsh voorstel strepi ereburger òf bo por pasa na e ofisina di skal na Kaya Kachi Krana 34 pa yena e papel. na man. Tin seis kriteria ku e nominado mester kumpli kuné pa por kualifiká pa un siudadano di honor. E promé ta e siudadano mester, e nominado mester tin por lo ménos dies aña bibá na Boneiru sin interupshon. E nominado mester tin mas ku 45 aña di edat. E nominado mester tin Komportashon ehemplar i e nominado mester tin kontribushon positivo na nos komunidat. Aparte di su trabou diario, e mester tin mas ku sinku aña ta hasi un èkstra aktividat na nos komunidat. Mester tin prueba di impakto di e aktividatnan ku e nominado ta hasi i tambe e nominado no mester ta póstumo, dus e mester ta na bida. E periodo ta habrí for di promé di yüli 2024, anto e delaster dia ku tin pa nominá e persona ta unu di ougùstùs. Dia seis di sèptèmber nos lo trese esaki dilanti na e pueblo di Boneiru i eigenlik e siudadanonan tambe. Ta hopi importante pa rekonosé nos hendenan i tur lokual nan ta hasi pa nos komunidat. Dus p'esei tur aña di nobo gobièrnu di Boneiru ta hasi nan bèst pa duna nan un un rekonosementu públiko i mas. TCB ta anunsiá buelonan nobo di diferente aerolíneanan ku ta bai kuminsá den e próksimo lunanan di aña aki, fortalesiendo asina e konekshon di Boneiru den eksterior. Newcomers, which I think we already talked about, but also happened in Q2, where we announced the start of JetBlue starting the 5th of November on Tuesdays and Saturdays. Um, all of the flights are online, the flights are being promoted. We've also recently adjusted, we've included in several marketing activities with um, JetBlue. Um, just to give an example, um, together with Bonhata as well, yesterday we had a meeting um, with the JetBlue marketing team talking about the digital and simple communication that we're going to launch soon. Of course, JetBlue profile of passengers is completely different, so they're looking at a whole different booking curve um, versus what traditionally we have seen for the island of Bonaire, which normally books five to six months out. They are looking at a booking curve about 60 days out. So the majority of the Caribbean destinations and their islands, they all only book 60 days out. It's a whole different model. So they're also looking that to see if it's valid for Bonaire, if it's on the same road, or if there are any changes there. But this is something that we're working on and is discussed as well within um, the hotel committee team partners with the JetBlue every two weeks. You drink some water. Oh, above. Oh, you all saw it? The next part is Corendon. Um, Corendon is also seeing um, overall um, year to date, it, um, it performed well in terms of the amount of seats available on KLM. But as of starting November 3rd, they're adding their own capacity to the island. Um, the campaigns with Corendon is starting as well very soon, but overall, um, they do see a dip for the month of September and the month of August in terms of overall Caribbean destination performance. Doesn't have to do specifically with Bonaire, but of course, we're currently in the low season, so that's part of the discussion as well. But for the start, the flight starting in November, we're going to have a meeting, follow-up meeting in two weeks, where we're going to get data on flight performance, what we see as trending, and what we have planned for the end of the year. Um, as of December 19th, we're going to welcome as well the daily flights from American. Um, starting the 7th of December, um, we're going to have as well two flights on Saturdays, and also starting two weeks ago, the Fridays flight started for the summer season out of Miami to Bonaire as well. Um, so these are the changes in terms of scheduling for the North American market where we look at American Airlines. WestJet um, also doing well. The, the big difference with WestJet is that we have loaded the airline earlier than in the past. Last year, when we started with WestJet, we announced it by the end of June, beginning of July. So the ticket sales started only by mid of July. This year, the flights were loaded early, the agreements were in place early, um, so the majority of, let's say, the capacity is on par with the rest of the Caribbean. We've had a meeting with them uh, two weeks ago, if not mistaken, with the airport in Bonhata, and there they shared as well that the booking curve and performance is on par with the rest of the Caribbean. And also, they're very happy that they have launched two months ago, which is giving us as well a heads up for next winter season. Um, the flight is starting on December 10th. Miles Mercera, direktor di TCB, a duna presentashon di inisiativanan i logronan resientemente di organisashon pa promové turismo i eksposishon di Boneiru. The initiatives that we want to talk about as well is the Bonaire Yoga and Wellness Week. This year as well, we've collaborated with our own team and several stakeholders on island. So thanks to the participation of our on-island partners that we have had a whole program for the whole week that was promoted both PR-wise but also on island in terms of um, the Yoga and Wellness Week. So this is something as well that we have planned for next year again, that to use the same model, which is cost effective but still giving, um, let's say, some content for um, socials, but also PR-wise that we can promote Bonaire as a wellness destination. So again, thanks as well to all the members who have of Bonhata and non-members as well who promoted and be, be part of that. Another important aspect was the, or is the Miss Universe Bonaire project. I think uh, recently we've discussed it as well during a whole uh, session with all of you. Um, this is a program that is not run, not financed by TCB. It is a program that we support. Um, thanks to all the private sector partners. Um, uh, we received the funding necessary for the participation of Bonaire to participate in the Miss Universe competition, and Ruby is uh, on her way in November to do that. But she has her own team, she's working hard on it, but it's just a special thanks to all the partners who helped. As you may know, TCB doesn't have the funding to cover these projects, but thanks to the private sector, it is happening, so we're very appreciative of that. Um, in terms of Barrio Festival, um, this is a project that we've launched, I think, for the past two years already, which was then on hold. Currently, we have received an agreement with the government of Bonaire as well, where we have launched for this year again the Barrio Festival. The last one was in Nikiboko two weeks ago, right? Last week, okay, for the ones who joined. And the next one will take place as well, where we invest together with the government of Bonaire in the barrios to create a festival, to create an open air kind of experience where visitors and locals can join together. So again, a beautiful project that we support, which also helps in product development and everything that we do. In Q2, we also had a Taste of Bonaire Pro Kids edition. Um, this is in support of the Pro Kids windsurfing competition, where we had the finals, uh, final event in Wilhelmina Park in combination with a Taste of Bonaire event. We got the feedback from the private sector as well, not to do it during the, the restaurant week or the culinary week. Again, noted, um, that's something uh, for the future that we're working on as well. So thank you, Moata, on that. um, 24 Kitchen also happened in the Q2. Um, this is a cool initiative as well from the PR perspective on Disney Channel. Soon you will see Bonaire um, uh, on, uh, on 24 Kitchen, the show as well, um, covering the Bonaire Island and Curacao as well, talking about our culinary uh, masterpieces. And uh, um, this is all already as well already online, but soon we will be sharing more information on island for you to how to see it. Um, but it's a cool episode talking about local culinary experiences on island and our tradition in the culinary field. Verushka de Windt, direktor di Bonata, a presentá e estadístikanan di yegada i e tasa di okupashon di e promé kuartal di e aña 2024. A kompar'é ku otro destinashon den Karibe i ta duna e próksimo pa e tres kuartal. We started the year high, then we go up down for the low season, which is normal for Bonaire. But what we would like to see is that we won't go, that our low season won't be that low. At least it is in the Caribbean normal that in the, in the months April, May, and June, and July, for example, it is lower, but we are in, on Bonaire, we are lower than other islands in the Caribbean, and we should be basically have, have it stabilized in the, in the months of what we call here low season. How can we do that? Is, for example, to attract markets that will fill our rooms in the low season. One of the examples is, for, for example, Latin America. If we focus on our efforts also on Latin America, putting the marketing funds, PR funds, and also attracting um, airlines that can fly to Bonaire, we would be able to stabilize in the low season, which our other islands are doing, our sister islands are doing. And here we can see the comparison, for example. If you see, this is the first quarter, which is our best quarter. The Q1 is our best quarter. We see that we're still performing lower, much lower than the two other islands. And if you compare it in the whole Caribbean, we are still doing um, uh, much lower than, for example, the other islands uh, are the average in the Caribbean which means that there's a lot of space to grow. If we are afraid of asking uh, an average daily rate higher than what we already have, sometimes I hear that like, we, we don't have to be too expensive. But there is, you can imagine there is space to grow because if people are paying that amount of money to stay in other islands, why not staying in for this um, a certain higher amount on Bonaire? So people, we have space to grow. We can, of course, we have to um, um, work on our product, make our product maybe more beautiful or more uh, um, exclusive, but there is space to grow. I think that is, yes, this is the forecast for Q3. So where are we going? What is, what can we see in Q3? Q3, we are still in the low season, me meaning that our occupancy rate will be um, not low, 40, uh, 54, but um, it's still a little bit more than last year. We see also our ADR, we did better pricing. Our ADR is a little bit higher, which results in a higher um, revenue, RevPAR. Um, yes, so we have we have uh, we have work to do. We can uh, we are now going to get to a JetBlue, Corendon, more flights with American Airlines, but we still need to be able to fill those seats and also with the, with the results to fill the rooms, which means more marketing, more, more marketing money, more PR money, which is really necessary for us to be able to do, to realize a healthy um, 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 ADR, a healthy AD, um, RevPAR, and healthy occupancy. A healthy occupancy is around 70% for us, and also a healthy ADR is around 150 to 175, which we are not there yet, but that doesn't mean we cannot get there. We just have to put our efforts not only as Bonhata or TCB, but all the other strategic partners on the island as well, including the government. So we need to put all our noses in the same direction in order to reach what we need to reach to get the amount of money that we need to get for our businesses on the island so we can receive more wages. We can pay better wages, for example, and people from the community can enjoy from tourism as well. Televidente, radio oyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bèk, nos notisianan ta kontinuá. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Televidente, radioyente, danki di a keda huntu ku nos i awor nos ta kontinuá ku nos notisianan. Terence de Jong, direktor di Indebon, ta detayá e desaroyonan resiente den e fasilidatnan deportivo na Boneiru. Nos ta bezig na basta un lokalidat i na diferente deporte na mismo tiempo, manera nan ta bisa. Nos wak ku e beach volley ku e beach tennis a kabi kuminsá na e Rudi Boezem na Norte Saliña, un lokalidat nobo kaminda tin ocho kancha pa nan ehersé beach volley i beach tennis. Esaki ta algu nobo i a kue plaso hopi grandi kaba te ku ta tin un tornoi di beach tennis i pronto lo bai tin un tornoi di beach volley tambe. I ta wòrdu usa hopi, e ta wòrdu usa hopi i esei ta un di e proyektonan bunita ku a kabi habri. Tambe nos ta bezig na veld di Noki na Norte Saliña ku ta esun banda di e gran Chio Similer, e veld di Chio Similer, kaminda esaki ta esun multifunshonal ku e muraya òf e hèkinan grandi a bin abou. Anto nos ta bezig awor aki ku e konstrukshon pa drech'ele kompleto. No solamente e hèki rondó ku porta, pero tambe. pa nos por pone baksteen hacié bunita y tambe drecha e multifuncional cancha pasobra awor aki e ta un asfalt cu a bira bieu a yega ora pa renob'é dus nos ta bezig cu esey tambe pa eynan por tin un localidad moderno un localidad nobo pa e pa e muchanan di bario. Nos por wak tambe cu na Ambuana e cura. Na e multifunshonal ta kla. Awor aki tambe meskos na vèlt Inoki nos ke bai drecha rondó di e vèlt multifunshonal i tambe drecha e vèlt mes ku ta di asfalt tambe meskos ku na vèlt Inoki ku ta bieu nos ke bai renobá esei tambe pa e ta un un lag riba dje mas moderno mas bon kaminda e muchanan i hendenan por hunga agradabel. I awor nos ta pasa pa nos notisianan den region. Miembro di Konseho Insular di Saba pa partido pep, Saskia Mateu, e ta trese dilanti ku e Skol Sagrado Kurason ta eksigí atenshon i akshon mesora. E kondishon di edukativo na e Sagrado Kurason aki a bira un tópiko di preokupashon fuertísimo bou di e residentenan di e isla. Dia diesun i diesdos di aprel 2024 e Inspekshon di Enseñansa a kondusí un investigashon na e skol Sagrado Kurason, mirando ku tin bastante preokupashon riba e parti finansiero asuntunan di seguridat i preguntanan tokante kalidat di enseñansa. E investigashon tabatin komo meta pa determiná si e skol ta kumpli ku e rekisitonan legal pa kalidat, maneho finansiero i seguridat. E investigashon a konkluí ku e kalidat edukativo na Sagrado Kurason ta inadekuá. Agregando na e preokupashon, akusashonnan di rasismo na e skol. Matthew a señalá ku den un reunion di Konseho Insular djaweps diesun di yüli kaminda e tabata ousente pa motibu di malesa, konsehero Rolando Wilson a trese e asuntunan krítiko aki dilanti. Miéntras ku Matthew a elogiá Wilson pa su esfuersonan den representá e interesnan di pueblo, el a ekspresá desepshon profundo ku e kontesta di e komisario di enseñansa pa loke ta trata tantu e status di enseñansa komo e akusashonnan di rasismo na Sacred Heart School. Segun Matthew, e komisario a deklará ku e rapòrt di inspekshon a sali kaba, pero ku e no tabatin e rapòrt i no tabata konosí ku e resultadonan di esaki. Matthew a bisa ku algun esfuerso e por a lokalisá e rapòrt online i revisá e resultadonan. Ta hopi preokupante ku e komisario di enseñansa ta pretendé di no a mira un rapòrt asina krítiko ni e ta na altura di e resultadonan importante, el a bisa. Komo representante di pueblo mi ta urgi komisario di enseñansa pa tuma akshon inmediato i desisivo. E bienestar i futuro di nos muchanan ta dependé di e kalidat di edukashon ku nan ta risibí i e asuntunan na Skol Sagrado Kurason mester wòrdu atendé sin tardansa, Matthew ta konkluí. Sharlene Leerdam a huramentá komo diputado nobo den Konseho Insular di Sint Eustatius. Señora Leerdam ta remplasá e anterior diputado Arlene Spenter-Schmitz. Spenter-Schmitz a wòrdu mandá kas siman pasá ku e moshon di deskonfiansa. When I assumed leadership of the PLP party, I vowed to bring change to Statia. One rooted in unity, preparedness, and respect. These principles were to guide our work within the Island Council and shape our interactions with our counterparts in the Netherlands. Today, four years later, we are witnessing the fruits of our labor. Statia and her people have become our primary focus. Dialogue and finding common ground for the betterment of the island are now the norm and the values of the day. In 2023, we were once given again the mandate to be the vanguards of Statia's future, entrusted to govern the island for the next four years. We promise to do so, asking the public on whose behalf we serve to hold us accountable. We called on everyone to join hands and work together for the betterment of our island. After evaluating our first year of governing, we concluded that we had not yet achieved the goals set forth in our governing program. Therefore, we decided to restructure the island's executive bodies. Island Council and executive bodies within the PLP faction to better achieve these results. Today will mark my last day as an Island Council member and my first day as an Island Commissioner. As I transition from the Island Council to the executive branch, it is bittersweet. I have grown to love and work the work of an Island Council member and was very eager to unlock more avenues that were yet still there to be explored. But most notably, I will miss the working relationship that was developed over the past few months with my colleagues that allowed us to tackle the political, social, and financial issues on Statia as a team. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break comercial, ora cu nos ta bek nos ta continua cu nos noticianan. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Televidente, radioyente danki pa keda huntu ku nos. Durante konferensia di prensa di Gobièrnu di Aruba, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a felisitá e prome Ombudsman, Defensor di Pueblo, pa Aruba ku resientemente a keda nombrá, señora Jurima Bryson. Awe mi kier a kuminsá ku e bon notisia ku Aruba tin awor aki na su Ombudsman. Den persona di Meester Jurima Bryson y esey ta algo cu tin nos hopi contento y hopi orguyoso. Mi mester bisa cu awe ta un momento cu mi ke para keto na con e trayecto di Ombudsman a cuminsa y esaki ta hopi aña pasa na man di parlamentario e tempo ey Zulay van Poppel hunto cu parlamentarionan Kenneth Young y Sabe Slick a presenta un prome, bo bisa concepto di e ley na parlamento Pero lamentablemente no por a caba cu esey ora cu nan a sali for di Parlamento. Despues a sigui ocho aña cu no a toca e dossier di Ombudsman y ora cu nos a drenta Parlamento bek na aña 2009 mi mes a retoma e file akinanan y na 2010 nos a entrega un otro concepto di ley basa riba esun di e ex coleganan di miembronan di Parlamento di mep. Nos e ora fraccion di mep na 2010 a entrega esaki di nobo. Nos a lucha, pero tampoco por a keda cla. Tabata tin varios momento cu nos tatin mester di sosten di gobierno, pero no tabata logra pasobra gobierno di e tempo ey no tabata mira e necesidad pa un ombudsman. Despues e ora, ora cu nos a, e parlamento a cambia y e constelacion di gobierno a cambia tambe, nos a drenta gobierno, nos a pone como un prioridad cu Aruba mester haya su ombudsman tambe, su defensor di pueblo. Y mi kier gradici Parlamentario Edgar Vrolijk cu a kere den esaki hunto cu henter e ekipo di fraccion di mep y a trek e proyecto akinan. Nan a presenta e concepto di ley cu a worde aproba. Despues nos kier a ancra esaki den Constitucion. Lamentablemente pa haci un cambio den Constitucion bo mester di dos tercera parti di Parlamento. Lamentablemente oposicion no a duna su cooperacion na esey. Mi ta kere den futuro ora cu tin un oposicion mas madura talves por ancra esaki un purba ancra esaki un biaha mas den Constitucion. Pero esey no a kita e fraccion di mep y a sigui traha y a presenta un di dos ley pa asina por introduci Ombudsman na Aruba. Y den e ley aki ta stipula cu e escogencia, e werving en selectie, ke men ken ta e esnan cu ta bay ta encarga cu entrevista e candidatonan y yega na un proposicion, ta den man di Corte di Husticia, di Contraloria General y di Raad van Advies. Pues un comision totalmente independiente cu mester duna tres nomber na Parlamento, sin secuencia, sin preferencia, pero simplemente tres nomber. Esei a tuma lugá i Parlamento resientemente ku mayoria a disidí pues señora Jurima Bryson ta bira e promé ombudsman di Aruba. Tin hende ta bisa e ta hende muher i por ta ombudsvrouw, esei ta algo ku por. Na e momento aki nos ta papiando di ombudsman i nos ta warda e ora ku probablemente den oktober e finalisashon aki i su huramentashon lo tuma lugá i Aruba lo tin tambe e ora su ombudsman ofisialmente. Prome Minister ta haña lamentabel e actitud di Parlamentario Minguel Mansur riba e candidato di Ombudsman. Prome Minister ta considera esaki un atento contra di e democracia di Aruba. Mi tin cu bisa si cu lamentablemente mi a mira e actuacion di Parlamentario Mansur den e caso aki, cu mi ta considera un atentado contra nos democracia. Parlamentario Mansour como parlamentario tin hopi espacio pa haci su trabou. E tin hopi autoridad y no tin hende pa bis'é kico e tin cu haci. Pero na e momento cu el a sali insulta dos candidato, pidi nan pa retira pa asina su candidato faborito so keda den e race, esaki ya caba, e no ta ni politica, esaki no ta un wega, esaki ta un atentado contra nos democracia. Y na caminda el a insulta candidatonan di di reputacion hopi halto. Nos ta papiando kinanan di entre otro Jurima Bryson, pero mi ke para ketu rato na señor George Cruz. Señor George Cruz ta director di nos Departamento di Legislacion y Asuntonan Huridico, DWZ. Señor George Cruz ta un persona di un reputacion intachable. E ta un hurista cu a demostra su conocemento y su experticio, e ta un tremendo hurista den servicio di gobierno y e ta esun cu ta duna nos conseho riba tur loke tin di haber cu asuntonan di ley y di husticia. Ademas, señor George Cruz a dedica hopi aña di su bida y su carera profesional no pa gana placa den sector priva, sino pa sirbi e pueblo di Aruba a traves di su posicion. Y mi no ta acepta atakenan riba nos profesionalnan di ningun parlamentario. E atakenan aki contra señor George Cruz no ta wordo acepta dor di gobierno y mi ta kere ta momento cu señor Mansur mester cuminsa recapacita con e ta hiba su politica. Tur hende hiba su politica na su manera, pero ora bo tin cu kibra otro hende pa abo logra bo meta, bo no ta bon bezig. Gobierno di Aruba pues no ta acepta ningun critica y atake di e forma aki, forma baho aki, riba e profesionalnan cu ta sirbi nos pais dia den dia afo. Y sigur no p'e motibonan politico baho aki. Hoben politico di avp señor Kelly tabata na Den Haag den Hoge Raad ora e sentencia a cay pa forsa Aruba habri matrimonio entre mesun sexo. Segun Kelly ta momento pa bolbe sinta y reflexiona kico esaki kier men pa e comunidad di Aruba. Hoge Raad a tuma un desishon pa forsa Aruba habri matrimonio. Esaki a bin despues di un lucha di un grupo den komunidat ku ta haña ku nan ta wòrdu diskriminá. I di otro banda nos a wak tambe ku parlamento, nos polítikonan, no a logra na yega un desishon pa regla sierto aspektonan ku e grupo aki tabata bogando p'e. Personalmente mi ta di opinion ku nos mester yega asina leu ku nos tin polítikonan ku madurez sufisiente pa atendé ku asuntunan ku ta di nos mesun kas. Pasobra nos ta pretendé di ta bas di nos kas, pero ora ta yega tópikonan difísil nos no ta hasi esaki. P'esei ora nos a haña nos mes awor aki nan forsá ku un hurispundensia kaminda ku nos komo pais lo mester bai adaptá nos leinan pa asina por wak unda nos ta bai duna e grupo minoritario aki nan derechonan. Tin un liña hopi fini ora ta encamina casonan manera esaki. Pakico pasobra nan ta casonan of topiconan controversial cu ta trece polarisacion den nos comunidad. Pasobra un grupo ta sinti cu nan ta wordo discrimina y otronan ta sinti cu nan ta wordo oprimi. Pero locual cu ta interesante den e topico aki e ta asina cu nos politiconan no a yega na un solucion. Esaki ta haci cu nos como hende, banda di ser politico, mester step up to the plate y cuminsa carga responsabilidad politico y madura pa nos pais. Nos mester recorda cu den Reino tin hopi mas desigualdad cu djis esaki. Pa nombra algun, nos por pensa riba desigualdad den locual cu ta pobresa, enseñansa, cuido medico. E ora ta keda na nos como politiconan hoben pa wak y atende cu Reino ki dia ta bay kita e desigualdad aki. Matrimonio entre homber y muher ta un principio pa un comunidad nace y sobrevivi cual a wordo institui desde ya comienzo di mundo caba dor di Dios. Di un matrimonio ta nace un famia cual ta fundeshi di bida y tambe di educacion pa un comunidad duradero. No ta descarta un persona den e comunidad aki por tin un otro afinidad. Pakico pasobra nos tur no ta mescos. E riba e punto aki nos tin cu yega cu nos no mester discrimina y cu nos tin cu yega bek na otro hunto pa keda cu un amor pa un cu otro cu respet sigui padilanti. Durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba, Minister di Asuntonan di Adulto Mayor Ursell Arends a informa di e decision cu a wordo tuma pa habri dies pasadia pa adulto mayor den diferente districto di Aruba. Esaki ta un resultado di e Forum di Adulto Mayor cu a tuma luga aña pasa. Pa elabora un poco, e pasadia ta dedica pa asina ki nan atende ku adulto mayornan ku ta biba nan so na kas, e adulto mayornan vulnerabel ku kisas dor di biba nan so ta isolá òf ta bibando di un forma isolá kaba i tambe ku ta yega na risikonan mirando ku nan no tin un sosial nètwèrk, nan no tin e ret òf kisas e ret ta insufisiente pa por karga nan. Akinan nos ta papia di adulto mayornan ku a bin traha na Aruba pa yuda nos empuhá nos ekonomia, vooral den e área turístiko, pero awe nan ta nan so i ta forma parti di nos komunidat i nos mester brinda nan e ayudo, e asistensia, e kuido médiko ku nan mester. I tambe mi ta kere ku e pa loke ta trata e pasadianan mes, akinan e adulto mayor lo forma parti i tuma parti di e aktividatnan huntu, lo brinda oportunidat pa nan por sosialisá nan mes ku otro adulto mayor, pero tambe forma parti di actividadnan cu nan ta desea di haci. Aki nan mi ta papia di actividadnan manera muziekterapie, tur esaki ta cosnan cu lo forma parti di e pasadianan y e pasadia tambe lo enfoca pa mehora e calidad nutricional di cada adulto mayor, mirando cu cuminda cayente tambe lo wordo brinda na cada un di e pasadianan y mas cu tur cos alivia tambe e peso di cuido informal cu tin Awor e kinanan mirando ku e mantelzorgerstand esunnan ku ta garga gran peso ora un adulto mayor ta na su etapa ku e mester di kuido tambe. I pa bai un tiki mas den detaye kiko e pasadia ta enserá i kiko ta un pasadia, E kuido di dia pa adulto mayor vulnerabel, manera mi a bisa, esaki ta adulto mayornan ku ta biba nan so i e meta di e pasadia ta pa fasilitá ku e adulto mayornan por biba mas largu na nan propio hogar, den nan propio hogar. Entonces esaki ta e vishon ku nos ta implementando, e maneho ku nos ta implementando, kual ta forma parti parti di e Delta Plan, kual un di e punto di salidanan ta pa Zòrg pa e adulto mayornan por biba mas largu den nan propio hogar ku tur e konfortabilidatnan nesesario. I unu ta e e otro aspekto ta pa aliviá e peso ku tin riba e kuido informal, pa traha segun e enfoke sosial, dus e sociale benadering kual ta loke nos ta enfokando. I mas ku tur kos tambe enkargá E aktividatnan, kuminda kayente, tur esakinan ta kosnan ku nos ta organisá den un forma struktural pa trese struktura den e bida diario di e adulto mayor. Tambe Minister Arends a menshoná ku e lista di espera pa kas di kuido tempu ku el a bira minister tabata 220 i a logra bah'é te na 150 persona. Kisas un parti di e grupo aki lo por bai hasi uso di e pasadia. E meta di e pasadia ta pa e pasadia ta versátil, dus e meta ta pa habri vários pasadia rònt di Aruba. E aña akinan nos lo habri un kantidat di pasadia rònt di nos isla, mañan kaba kuminsando ku e promé. E ophetivonan ta pa garantisá ku e adulto mayor por sigui biba independiente na nan kas mas largu ku ta posibel. Dos ta pa aliviá e kuido informal i di tres ta pa e alivio di atenshon primario dus kas di dòkter i alaves tambe e prevenshon di pone adulto mayornan keda na hospital òf na Saba sin tin ku mester. Dus esaki ta e verkeerde bedden problematiek i esaki tambe atraves di e pasadia nos lo atendé ku esaki. Pa loke ta trata e kuater klientenan ku por forma parti di e pasadia, akinan nan ta klientenan ku tin diferente, mirando ku ta bai tin diferente tipo di pasadia, lo por bai yuda diferente adulto mayor ku tin diferente nesesidat. Pero un sigur ta ku e lista di espera ku tin pa drenta Saba. Ora mi a bira minister nos tabata tin un total di 220 persona riba e lista di espera, awe nos tin un total di 150 i mirando ku ta bai tin diferente tipo di pasadia, e lista di espera akinan nos lo atendé kuné tambe pa asina kinanan trese alivio pa e adulto mayor pero tambe pa su familiarnan. I unda un kliente por bai ta dependé di e posibilidatnan di e pasadia. Dus nos tin varios partnersnan ku ta formando parti i ta partisipando den e organisashon di pasadia, Wit Gele Kruis, FCCA, Saba, Buurtzorg, Cas Marie, YMCA, Rode Kruis i Club Kibrahacha. Mi kier a gradisí nan pa nan dedikashon i nan kolaborashon pa huntu nos por hasi esaki posibel. For di Sint Maarten, djabièrnè 12 di yüli 2024, Tim di Investigashon Penal, RST, bou di direkshon di e hues ku ta hasi investigashon a hasi búskeda na residensia di miembro independiente di Parlamento señor Kevin Mangrit i den tambe edifisio di Parlamento na Sint Maarten a drenta pa hasi investigashon. Ministerio Públiko a bisa den un komunikado di prensa ku e búskeda a tuma lugar komo resultado di investigashon penal Mets. E parlamentario ta wòrdu sospechá di a risibí soborno i a hasi mal uso di su posishon. E investigashon ta enfoká riba e susesonan ku ta kondusí na e kaida di gobièrnu resientemente formá. E sospechoso mester wòrdu investigá profundamente pa asina aklará si en bèrdat aktonan kriminal a sosodé, asina Ministerio Públiko a indiká den su komunikado. E kredibilidat i legitimidat di e demokrasia di Sint Maarten ta den wega. E impakto di e kaida di e gobièrnu riba e siudadanonan di Sint Maarten ta signifikativo. E ta nifiká ku gobièrnu no por tuma desishonnan krusial mas i e siudadanonan di Sint Maarten lo mester bai urna elektoral atrobe miéntras ku e temporada di orkan a wòrdu deklará. Te ainda no ta tuma ningun desishon i investigashonnan ta andando. I pa nos amantenan di deporte, nos ta pasa pa nos segmento deportivo. Buenas noches televidente y oyentes. Comenzamos los deportes de E-News. En nuestro primer informe tenemos Kylian Mbappé fue presentado con el Real Madrid. Con una asistencia de 85 mil personas en el Santiago Bernabéu, la primera cita del jugador francés con la afición del equipo blanco batió el récord en concurrencia que desde hace 15 años tenía la presentación de Cristiano Ronaldo. Mbappé declaró que sabía que este era su destino. Aquí tenemos las primeras palabras de Mbappé como jugador del equipo blanco. Me voy a intentar hablar en español. Wow, es increíble estar aquí. Increíble. Ha dormido durante muchos años con, con el sueño de jugar con el Real Madrid y hoy se realiza mi sueño. Soy, soy un chico feliz hoy, muy feliz. Y continuando con fútbol, Garrett Southgate anunció este martes por la mañana su renuncia como entrenador de Inglaterra. Luego de la derrota 2 a 1 en la final de la Eurocopa ante España en el fin de semana, Southgate, que asumió las riendas de la selección inglesa en 2016, consiguió llevarla a dos finales de la Eurocopa, ambas con derrota, y a las semifinales del Mundial 2018. Dirigió un total de 102 partidos. Se despidió de los seguidores calificando la experiencia como el honor de su vida. Y cambiando de disciplina nos vamos al béisbol. El dominicano Teoscar Hernández es el primer jugador de Los Ángeles Dodgers en ganar un derby de jonrones del Juego de Estrellas de las Grandes Ligas. Teoscar Hernández derrotó a Bobby Witt Jr. en la final del derby de jonrones del Juego de las Estrellas de las Grandes Ligas celebrado el lunes ante 38.578 aficionados en el Globe Life Field de Texas. Hernández conectó 14 jonrones en la final al abrir la tanda. Y el drama llegó al cerrar Witt Jr., quien se quedó con 13 cuando el último batazo pegó contra la barda por el Prado Central. Y esto fue todo amigos en Deportes. Los esperamos mañana con más. Televidente, radioyente, di forma ku nos a yega na final di edishon estelar di E-News. Nos ke deseá un felis nochi i keda den sintonia pa bon programashon ku ta kontinuá. Chao!